Mwadzuka bwanji amalawa anzanga kwina kulikonse kumene muli Cliff Chinyama. Yeah. Okay. Nkhani yomwe ili mkamwa panopa ndi ya lawyer Kamangira amene waponya mivi yachiponyeponye nduna yachiponyeponye chifukwa chani. Kamangira warusa mayina a anthu ochuluka amene akuanena kunena kuti akukhuzana ndi Katangale. Mkatikati mwa mayinamo akumanenanso kuti ena afufuzidwe, pakana zinafika ponena kuti lawyer Kamangira anayamba kutchulanso Zeze kuti galimoto yomwe anagula Zeze kodi malo moti kodi inakhomeredwa msonkho poti mwina aja akuoneka ngati sautani kodi sakuyizindikira galimoto. Nkhani zina ngati zimenezo mwina zongolowa ngati mchezero koma zikupereka kachithunzithunzi kena kake. So ndili pano nena izi mwa anthu ochuluka amene atchulidwa, chodabwisa chomwe ine ndikuchiona pa nkhani ndi cha dzina la Frank Mbeta amene ali attorney general, mlangizi wa malamulo pa dziko lino, amene ndithu azipereka upangiri wabwino otambasula malamulo athu kuti boma lithe kusatira pa machitidwe aja kodi azinthu pa nkhani ya malamulo. Dzina lawo lili mkatikati, koma chongotuluka dzina la attorney general kwabadwa ti mapresa amene ndikuwakumbukira ndi atatu. Mapresa amene akangochitika palibe presa yomwe anena kuti iye ayizezenso Kamangira anena kuti afufuzidwe. Ayi, dzina la Zeze sizikutani kuti silikutuluka. Koma nkhani ikubwera apa panena kuti akulimbana yachene ndi Frank Mbeta chifukwa chani. Zimene zomwe zikungoperekeratu chithunzithunzi kunena kuti attorney general wa Frank Mbeta ali ndi zitopotopo tinthu tina take tomwe tikuyenera ndithu kuti amalawi aziwe. Chifukwa akuoneka kuti attorney general awawa Frank Mbeta ali ndi ka element kofuna kumazitchinjiriza pa chinthu china chilichonse chomwe chikupanga against iwo. Ayinaso chifukwa koyambirira ndi nkhani yomwe wanena Kamangira kunena kuti ACP nthawi yomwe inkafuna kuti inatenga warrant of arrest a Frank Mbeta anathamanga kukhotera kuzomba kukatenga injection kuna kuti ACP isawatani kuti isawamange kuziteteza. Siri kukana kuti kuziteteza nkolakwika. Lero pangophulika wayipulisa Kamangira nkhani imeneyi. Presa ina iliyonse mupange note yomwe yapangidwa mutha kuona kuti presa imeneyo ikupangidwa poteteza a Frank Mbeta. Chomwe chili chongoziwikiratu kunena kuti a Frank Mbeta ndi amene akupeza magulu amenewa kuti waphulika bomba ili nditetezeni. Kuti a Frank Mbeta asafuna zinthu zawo zizibwera pa mbalambanda. Nde ife tikunena kuti munthu wa mtima umene waonera kuti zinthu zake zizikakhala kuchipinda. Pomwe lero tikunena pano zinali zomveka mwina nthawi imeneyo anali lawyer wamba. Koma tikunena pano ndi attorney general. Maofesi aboma amafuna kugwira ntchito mwapambalambanda chifukwa amagwirisa misonkho ya ndani kodi ya Malawi. Ndi ngati mtima ukupitirirabe wozitetezawo chifukwa apapa within a week zitha kungoonetseratu kunena kuti ngati zina lawo pena paliponse likutuluka attorney general kutetezedwa. Amalawi siopusa atu. Malawi walero siopusa. Ndiye ine as a Cliff Chinyama ngomana kuti mphamvu zimene zomwe ukulankhula zokuzitenga kuti. Ine mphamvu zimene ndikuzitenga kuchokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika, president wa dziko lino, amene amadana ndi Katangale 100%.
amene pano pati kunena pano wafika pokhazika namba yo yachinsisi yonena kuti wina aliyense amene akuona ka element kale katangale azimba kumene koko. Amenenso akuoneseratu kunena kuti kagwido kache pamene wangolowa ye mu office akugwira ntchito mokomera m'Malawi wina aliyense nsanje tuchitipa tili pano kumupanga support Professor Arthur Peter Mutharika. Mwini wake Professor Arthur Peter Mutharika mulamuliro wa MCP panali zinthu zonena kuti ankafuna kuti afufuzidwe Professor Arthur Peter Mutharika. Ndiye nkhani chali nkamwakama apana bwera pa social media anthu ambiri kuyamba kuteteza Professor Arthur Peter Mutharika chanchani amene timazolowera ndithu kuti pa chinthu china chake tizitetezase. Koma mwini wake Professor Arthur Peter Mutharika anali no asiyeni abwere azanitani kuti azandifufuze. Pakana ndithu anthu anapita ofufuza anapita ku Pet House amene amafuna kuti afufuze nkhani zimenezi ndikukampasa mafunso Professor Arthur Peter Mutharika anayankha mwasarane. Sirinamve kuti Professor Arthur Peter Mutharika wamangidwa pa nkhani ya corruption. Kusema kuti kufufuza amene ankafufuzawo he is satisfied ndi zomwe Professor Arthur Peter Mutharika amatani kuti amawayankha. Ndi awa ndi chifukwa chani pamene nkhani iyi yatuluka pamene ndithu ngapala ndi chikalata kuchokera kawana miwa kuti iya itatula ndikaye mpando kuti tikumbuse zija zinachitika pazanaja kuti kodi anthu amene aja ankafuna kuti afufuze chani mupereke mpata kwa anthu amene ajawo akafufukwaja chifukwa sizinaoneke kumaso kwa ndani kodi kwa Malawi ifeyo tiziwe chifukwa mpando mwakhalirawo mukusogolera Amalawi. Ndinu mulangizi wa boma pa nkhani za chani kuti za malamulo. Chongotuluka kalata imeneyi chongolankhula kamangira maplesa mbwe kodi akuapanga fund maplesa amenewa ndi ndani ndichonane panopa ndi ndani kuti ndi attorney general amenewa a Frank Mbete chifukwa ali ndi kamoyo kokonda kuzitani kuti kuziteteza. Ndiye mwini amene amapereka mipando imeneyi Professor Arthur Peter Mutharika amenenso ali lawyer amene amasatira malamulo anatha kuona kufunika kuzindikira kulemekeza lamulo kuti ayilole SCP iwatani kuti iwafufuze pa nkhani zomwe ikwatani kuti ikuaganizira pa nthawi ya ulamuliro wa MCP. Anaona kufunikira khala kuna kuti iwo atha kufufuzidwa futhi ankaziziwa kuti ali clean. Andidi zimenezo zinatani kuti zinachitika. Ndiye nkhati president analolera kufufuzidwa. Ndiye kuli bwanji kwa anthu amene amasankhidwa kuchokera ndi mphamvu za president akakane pamaso pa Malawi kuna kuti zimenezo zofufuzidwazo kapena pakangomveka nongonongo ndiye kumwaza ndalama pena paliponse kumene kuti awachinjirize tisayendese dziko choncho. Ndiye mwachifuka mwa izi inepo tengera ndika element kamene ndakaona ndi kuchepa kwanga kwa nzeru pa zinthu zomwe zangochitika within a week iyi kamangira atangolankhula papezeka kuna kuti pali mapresa atatu owaikira dzina lomwe tuluka ndi a Frank Mbete zomwe zingozikira kuti funding kuchokera kwa ndani kuti kwa Frank Mbete attorney general kwapanga fund anthu amene kuti achinjirize sakuthiranso zina ena pomwe kamangira watchula mayina anthu ambirimbiri amene akukhuzidwa ndi corruption pomwe anthu ena achangokhala phe. Lero ndikumabwera panomba basi matuma mabungu ena acha amene amazinamiza ati akhani omenyera ufulu kumakalankhula zinthu zambwerera umana kuti yayi asamalankhule pa social media asamapange mwakuti zinthu zosamveka chikhale nawonso mauthenga awo iwo amapereka pa social media kutumikira mimba zawo mabungu otumikira mimba zawo. Ndi Amalawi itu matopa chiopusa Amalawi social media omwe ikuathandiza kuziwa zinthu zina zomwe zikuchitika chani kuti zikuchitika m'dziko muno.